Tigry Suwałki. Śmiało! Ale głośniej! Tigry, proszę Państwa, zagrają w kolejnej rundzie już za 20 minut. Mecz Tigry Suwałki Wisła Kraków. Adrian, do mnie chodź, przesuń do mnie. No, zaczynamy. Kolejne spotkanie na boisku A. Legia. Śmiało! Olimpia Warszawa. Jeszcze głośniej. Super. No to chłopcy z Olimpii mogą czuć się jak u siebie, co? Super. Mają wsparcie. Lechia obejmuje prowadzenie. Lechia prowadzi 1-0 z Akademią 2012. Teraz Jaś, teraz! W zielonych koszulkach. Lechia. Jeszcze nie koniec tej akcji. Lechia i będzie. Nie ma gola. I no... Fantastycznie bramkarz Akademii. Świetna interwencja bramkarza Akademii 2012. I tylko dzięki jego postawie jest ciągle 0-1. Ach, losy jeszcze i... No jak na razie, proszę Państwa, bramkarz Akademii 2012 bohaterem tego spotkania. Witamy chłopców z Lecha, zameldowali się na murawie. Humory dopisują. No, widzę, formie. Chłopcy. Adrian, się uderzenie, dobra? Meczu na boisku A. Ciągle czekamy na bramkę. Legia. Długi rok, minimalnie mocny. A kibice wiedzą swoje. Olimpia. Gol! Legia prowadzi 2-0. 3-0. To już była trzecia bramka. 3-0 prowadzenie Lechii z Gdańska. Ściągajcie do skrzydła, tak? Ciszej! Jest, 1 na 1. Tak, brawo! Żony, brawo! Brawo, Seba! I gol! Legia gol! La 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 la. Legia gol! Legia prowadzi 1-0. Autorem tego trafienia Olgierd Wełna. Brawo Olgierd. Jest 1-0. Akademia przed szansą niesamowite. Zobaczmy, jak zakończy się akcja. Akademia 2012, no, też chciał urządlić Lechię w tym meczu. Ale Lechia przeprowadza kontrę. Zabójcze, groźne są te kontry Lechia i gol! Czwarta bramka zespołu z Gdańska. 4-0. Będzie dobrze, można poważnie. Gramy, Jasie! Seba, do przodu! Brawo, Adrian! Johnny! Piłka! Johnny, pomóż! Tak, daj piłką! Tak, szerzej! Mati! Brawo! Brawo!
Ale kibice kochają swój zespół, słychać doping dla Olimpii Warszawa. Potrzebne im wsparcie w tym momencie. Mówię wam, to działa. Jeśli usłyszą ten doping, to za chwilę ruszą na bramkę legionistów. No i był też doping dla Akademii. Akademia. Akademia. Ale głośniej. Seba! Pracuj, Mati! Seba do przodu! Jasiek! Ernie, tutaj zobacz. Akademia rusza z kolejną akcją. No, walczą o honorowe trafienie w tym meczu. Akademia 2012, czarne stroje. Lechia biało-zielonych. Lechia prowadzi bardzo wysoko w tym meczu. Chociaż za nami dopiero pierwsze fragmenty tego spotkania. Legia, kolejne uderzenie na bramkę Olimpii. Teraz Olimpia. No pomóżmy chłopcom z Olimpii. My chcemy gola, Olimpia, my chcemy gola, my chcemy gola, Olimpia, my chcemy gola. Olimpia. Zespół Olimpii w niebieskich trykotach. Legia w biało-czarnych strojach. Olimpia, no i proszę! Zaśpiewałem na część Olimpii i od razu Olimpia ruszyła z akcją ofensywną. No to jeszcze im pomóżcie dopingiem, na pewno usłyszą. Cała szóstka! Seba z przodu, dawaj! Przypominam, że na uczestników czeka też nasza strefa rozrywki. Pozdrawiamy naszą strefę rozrywki. Jesteśmy tam na łuku. Ta kolorowa, pomarańczowo-żółta brameczka czeka na wszystkich chętnych. Tam fajna zabawa. W wolnej chwili zapraszamy do naszej strefy rozrywki. No a Lechia poluje na kolejną bramkę. Zobaczmy. Rzut rożny, Lechia i Akademia. Zażegnała niebezpieczeństwo, ale na chwilę, bo za momencik kolejny rzut rożny. Olimpia! Olimpia teraz! Gol dla Olimpii! A nie mówiłem Państwu? Jeszcze głośniej! Jeszcze głośniej! Jest bramka dla Olimpii. Dawaj, Kuba! Halo! Ale to mamy skończyć! Maciej Janczewski, autorem gola dla Olimpii. Zawodnik numer 3. Brawo Maciuś. Piłej do przodu! I teraz do boku! Tak! Lepiej! Bliżej! Przypomnę, to zawodnik grający z numerem 33. Brawo, ale on walczy. Walczy w powietrzu, w parterze. Ale pamiętajcie, trzeba podać rączkę w takiej sytuacji, przeprosić kolegę. Wiadomo, że nie było to złośliwe. Piłka nożna jest grą kontaktową. Może zdarzyć się taka sytuacja, tylko trzeba pamiętać, żeby później szybko za to przeprosić. Legia! I znakomicie bramkarz Olimpii, no tak w stylu Neuera trochę. Michał Malinowski w bramce. Można czuć się pewnie, mając takiego bramkarza. No i
Malina znów wystawiony na próbę, ale teraz odprowadził tylko piłkę wzrokiem. Julek, chodź! Kuba, atakuj, gramy! No, Michał Malinowski świetnie spisuje się w tym meczu. Bramkarz Olimpii. Podejdźcie, Misia! Można by było nawet zanucić. Michał Malinowski, najlepszym bramkarzem Polski. Michał Malinowski, najlepszym bramkarzem Polski. Szeroko! Malina, życzymy kolejnych udanych interwencji. Niko musi pomóc kolegom. Zobaczmy teraz, Niko i koledzy, Legia. Legia! Nie ma miejsca, by uderzyć. Aj, nie. Zupełnie nie tak. Jeszcze raz legioniści, Legia. No, Legia musi... Ernest! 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 Teraz wróć! Teraz wróć! 5-0 prowadzi Lechia z Akademią 2012. A w derbach Warszawy mamy remis. 1-1, chociaż teraz Legia! Malina! I jeszcze Legia! Legia! Nie ma gola! Obroniła to Olimpia. Włącz się, Seba! Jest zmiana w barwach Legii. Legia, głowa do góry, gramy do końca, Legia. Nic się nie dzieje. Pierwsze spotkanie, ten mecz trzeba wygrać i później kolejne. Panowie. Erni! Ernest! A Olimpia czeka na swoją kolejną szansę. Olimpia nastawiona na grę z kontry, teraz znów muszą bronić Legia. Czekali aż na pierwszą bramkę Akademii 2012. Akademia. Antek, chodź! Akademia czarne skroje. Lechia Gdańsk biało-zielony. Wejdźcie do nich! Brawo, Karo! Akademia! Teraz zobaczy bliżej proszę. Daj! Przypominam Państwu, organizatorami trzeciego memoriału Przewołania Dziewicza są Akademia Piłki Suwałki, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Suwałkach, Pogodne Suwałki, sponsorem generalnym Oil Transfer, stacja paliw, sponsorzy główni Traktek, Klaśnik Holding, Ergol, partnerami Berlis, Centrum Rehabilitacji, Infortex, KOS, Poldo, Blok Samorządowy. Nasi patroni medialni, Radio Filip Suwałki 24.pl, TVN24 Suwałszczyzna, niebywałe Suwałki, dwutygodnik Suwałki. Polecam portal Suwałki24.pl. Tam są konkursy na kibiców, tam proszę Państwa można wygrać cenne nagrody. Między innymi oryginalne piłki. Warto zajrzeć Suwałki24.pl. Przypomnę, że w kolejnych meczach na boisku A, czyli po Państwa lewej stronie, Tigry Suwałki zagrają z Wisłą Kraków. A na boisku B gol! Lechia! Lechia Gdańsk! Lechia Gdańsk! Brawo Lechia! Pomoc medyczna potrzebna na boisku A. Uwaga, pomoc medyczna. Prosimy na boisko A. Piłkarz Legii potrzebuje pilnie pomocy. Uprzejma prośba, prosimy bardzo. Jest już pomoc w drodze. Pracuj, pracuj! Teraz Erni! Ale zapraszamy, bo sprawa jest z tego co widzę pilna. Spokojnie! Tak!
Trzymaj go, i do boku. Stańcie! Zapraszamy, zapraszamy. Uprzejma prośba. Daj nogą. Do linii, daj nogą! Nasza jest! Ziemi. Nasza jest! Ewa musi iść. Proszę Państwa, Olek Grabowski na murawie. Mam do Państwa uprzejmą prośbę. Bo niekiedy brawa działają lepiej niż najlepszy balsam. Poproszę o brawa dla zawodnika Legii. To dla Ciebie, tak, to dla Ciebie. No i proszę, już się Miejmy nadzieję, że to nic ważnego. A Państwo są fantastyczni. Dziękuję Państwu za wsparcie dla młodego piłkarza Legii. Wisła Kraków rozgrzewa się przed meczem z Wigrali. Widać dobrze przygotowani piłkarze Białej Gwiazdy. Janki, ustawiamy już, chłopaki. No a piłkarz Legii Ewa! Chodź tutaj, Ernest. Krzysiu tam. miejmy nadzieję, że będzie mógł wrócić do gry, jeśli nie w tym meczu, to w kolejnych spotkaniach swojego zespołu. Raz jeszcze mocno trzymamy kciuki, bardzo mocno trzymamy kciuki. Zobacz, widzisz? Ewa, drugie intro. Drugie intro. Gramy, Krzysiu. Brawo Patryk, zobaczcie jaki to jest powrót. Brawo, Karol. Zobaczcie jaki to jest powrót. Wraca, jedzie na tył. Antek, a nasz powrót jaki jest? Tak. No i niestety, proszę Państwa, ponownie potrzebna pomoc medyczna, tym razem zawodnicy Rozdech, wyciągniemy już. potrzebują pomocy. Johnny! Ale te Państwa brawa działają, proszę, legionista już prawie zdrowy. Jasiu! No super, świetna postawa kibiców. Góra? No to pomóżmy też zawodnikowi Olimpii, proszę Państwa, tymi brawami. Trzymamy kciuki, tak? Stańcie! Olimpia Warszawa. Brawo, Ernest! Brawo, Johnny! Do tego. Już, raz. Tyłem, tyłem. No i ciągle zaczęte spotkanie Państwa lewej stronie. Warszawa, Olimpia. Olimpia na niebiesko. Trochę jednostronny mecz po Państwa prawej stronie. Lechia Gdańsk wysoko prowadzi z Akademią 2012. Druga, Krzysiu, druga bez straty! Bez straty, Krzysiu! Brawo, Musia! Lechia? Lechia? Teraz Ewa, rób! Zatrzymana akcja drużyny z nadmorza. Jeszcze raz Lechia. Drużyna Lechii Gdańsk, no widać, że dobrze czują się w Suwałkach. Zresztą jest taki suwalski akcent związany z Lechią Gdańsk. W pierwszym zespole Lechii występujący w Ekstraklasie gra przecież Maciej Matuszewski, który swoją karierę zaczynał z Suwalski Wigra. Był motorem napędowym Wigier. Teraz jest motorem napędowym Lechii Gdańsk. Ale już krycie Dobry Kuba. znajomy Maciej Matuszewski. Organizuj tutaj krycie. Lewy strona Aktualnie boisko. forward Lechii. No dzisiaj bardzo młoda drużyna Lechii Gdańsk. Udanie rozpoczyna swój dział trzeci w memoriale Krzysztofa Mielicza w Suwałkach. Brawo, wyjazd. Chociaż teraz przez moment byli w opałach Lechia. I Akademia! Może uda się strzelić bramkę, Akademia! Jeszcze nie teraz. Akademia! I Lechia, 3-1.
Lechia! Jak to nie wpadło? Nie wierzę. Koniec spotkania. Podziękujmy sobie panowie. Brawo Akademia, brawo Lechia. Podajmy sobie ręce.